channel of Maria Rosalina. Ako sa ang kuan karon. Nagsip ko og maghimo ta karon og fluffy pancake. Nagsip na ko og all-purpose flour. Sa wet ingredients, na-separate na nako ang upat ka eggs sa yellow o white. Kaya mag-add ka og upat ka then maghimo ta og meringue. Ang yellow nga gihalwa gatas og oil. Masa na tong himon nga step. Creamy na gid siya. Then, i-add na to ang atong meringue.